Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны Ахада Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьа гәеиҭеит. Атәыла аиҳабыра аҭааит Аԥсны ауахәамеи аҳәынҭқарреи захьӡу Владимир Попов ифотоцәыргақәҵа. Аԥсны дыҟоуп Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика аԥсылманцәа рдоуҳатә еиҿкаара ахантәаҩы Муҳаммед Ҳаџьи Еркенов. Атәыла ахада Бадра Гәынба дидикылеит Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика аԥсылманцәа рдоуҳатә еиҿкаара ахантәаҩы Муҳаммед Ҳаџьи Еркенов. Аиԥылара иара убасгьы далахәын Аԥсны аԥсылманцәа рдоуҳатә хеилак ахантәаҩы Ҭемыр Ӡыба. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит ҳтәылаҿы еиуеиԥшым адин ныҟәызго ауааԥсыра шыҟоу, уи ишалнаршо ауаажәларра рыбжьара аҭышәынтәалара. Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика аԥсылманцәа рдоуҳатә еиҿкаара ахантәаҩы Муҳаммед Ҳаџьи Еркенов Бадра Гәынба иҭабуп ҳәа иеиҳәеит дахьидикылаз. Ҟарачы-Черкесск ахада Рашид Темрезов ихьӡала азеиӷьашьарақәа ҟаиҵеит. Рад, что вы налаживаете связи со своими абхазскими братьями. Говорить о религии и не говорить о общности народов наших, конечно, нельзя, потому что мы братья по крови, мы народы Кавказа, с большим трепетом относимся друг к другу. Когда нам было тяжело в период Отечественной войны, народы Абхазии, наши братья из Карачаево-Черкесии, Кабардино-Балкарии, Осетии, Чечни, Адыгеи, со всех республик Северного Кавказа пришли в поддержку нашего малочисленного народа. Мы этим дорожим, этой памятью, мы дорожим именами героев, которые сложили свои головы за нашу свободу и независимость. И, конечно же, поколениями будем помнить этих ребят. Поэтому для нас очень важно вот создание условий, чтобы наши народы взаимодействовали, в том числе и в рамках религиозного общения. Уважаемый Бадра Зурабович, спасибо, что приняли, что нашли время. Спасибо за гостеприимство. Абхазия, она братская республика, и народ братский народ, особенно для Карачаево-Черкесии, потому что абхазы, абазин — это единый народ. К тому же глава Карачаево-Черкесии, он вас очень уважает, передал самые тёплые пожелания. И от Рашида Борисовича я тоже хотел бы ещё раз поблагодарить вас. У нас двухстороннее сотрудничество с муфтием Абхазии. Мы, значит, уже начали совместные проекты. Конечно, я не смог прийти с пустыми руками, и в рамках нашего сотрудничества у нас при Духовном управлении Карачаево-Черкесии есть официальный фонд. И мы через этот фонд хотим оказать небольшую помощь, поддержку, единовременную строительство новой мечети, которую они начали. И также будем укреплять союз между Духовным управлением Карачаево-Черкесии и Духовным управлением Республики Абхазия в лице Тимура Хаджи. Ацәыргақәҵатә зал хадаҿы имҩаԥысит Аԥсны ауахәамеи аҳәынҭқарреи захьӡу ацәыргақәҵа. Уи еиҿаркааит Аԥсны аиашахаҵаратә уахәамеи афотоҭыхҩы Владимир Попови. Ауахәамеи аҳәынҭқарреи асахьа зныԥшуа аҭыхымҭақәа авторс дрымоуп Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз афотоҭыхҩы Владимир Попов. Ацәыргақәҵа иаҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, ауаажәларра, аҟазара абзиабаҩцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Анцәа илаԥш зху аҭыхымҭақәа ауаа рыблахь иӡырган. Ари ижәбо акадр аҿы аб Игнати ааигәа ииз амаалықь дӡааихуеит. Уи ашьҭа неиуа аҭыхымҭаҿы ижәбоит Сергеи Лавров Аԥснытәи ауахәамаҿы ацәашьы шаиркуа. Арҭқәа зегьы икылкааны иазхьаԥшуа, зархив аҿы ауахәаматә ҭыхымҭақәа рацәаӡаны измоу афотоҭыхҩы Владимир Попов иоуп. Ауахәама маҵзуҩцәа зусҭцәоу ҳара ҳуахәамақәа рҿы аусушьа шымҩаԥысуа раарԥшра, аҿар ауахәама рызхьарԥшра ауп хықәкыс имаз автор. Я с ними дружу, да, я поклоняюсь им, да. Они личности для меня. Они участвовали в тех событиях, которые сопровождали каждого из нас. Тяжести, всё они делили со всеми нами. Они люди, они не позировали, они служили, работали, и я работал. Я захватывал то, в каком виде они были, находились. То есть они все мне близки, все родны. Ауахәама ажәлар рзы, абас еиԥш иҟоу ацәаҳәақәа рыла аҭыхымҭақәа цәажәон. Дара зегьы ирхылҵуаз аԥхарра ауаҩы игәаҵанӡа инаӡон. Анцәа иаҳагьы дузааигәахозшәа унарбон арҭ акадрқәа. Урҭ зегьы рбаразы ацәыргақәҵа иаҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Дара аҭыԥан аныҟәара рзеиҿкаан. Это Кодорское ущелье. Да, да, это мой родственник Руслан Басарин. Мы с ним неожиданно встретились. Иуаазгеи ара ҳәа сызҵаауеит. Нас 20 минуҭ анҵы ари иқәыргеит. Ара ҳҽеизаҳкуан уахь ацаразы. Арагьы уа ҳаибабеит, ҳаибашьцәа, аԥсуа аибашьцәа, егьи зегь уа ҳаибабеит уа. Наҟ-наҟ иҵегьы ацәыргақәҵа дуӡӡа ҟаҳҵарц сҭахуп ара. Иахьа 50 фотосахьақәа ара иҟоуп, избанзар азал хәыҷуп, иазымгӡеит. Аха иҳамоуп Владислав Григорьевичи аб Виссарион рпатреҭқәа, ирацәаны иҳамоуп. Убри ажәлар ирбарц ҳҭахуп. Самое главное, здесь показано, что мы вместе с государством. Что мы вместе. Это важно, важная связь на благо людей. Зынӡа ацәыргақәҵаҿы иӡырган 50 ҭыхымҭа рҟынӡа. Урҭ зегь рҭоурых 2008 шықәса инаркны иалагоит. Кәыдрытәи аҩхаа аҭарцәра, Урыстәыла Ахада Владимир Путин Аԥсныҟа иаара. Арҭ аҭыхымҭақәа рҿы Анцәа имаҵзуҩцәа аҭыԥ ҷыда ааныркылоит. Фото ҵак дуӡӡа амоуп. Зныктәи иҭыхуа 1000 шықәса иаанхоит. Аха ара ишыжәбо еиԥш, иалукааша аҭагылазаашьақәа, аибашьраангьы иҟаҳҵаз афотосахьақәа иахьа ицәырнаҳгеит, ажәлар идҳарбарц азыҳәан, избанзар иаҳгәалаҳаршәарц аҭагылазаашьақәа иаҳхысыз, ацәгьамыцәгьарақәа, аибашьра, амаҟәмабарақәа иаҳхысыз зегьы ауаа идҳарбар ҳҭахуп. Иахьа ишыжәдыруа еиԥш, аԥсҭазаара ҭынчӡам, ажәлар Анцәа иҳәалааит, афотоцәыргақәҵала иадҳарбар сҭахуп, иҵегьы ауаа Анцәа иҳәаларц азыҳәан, избанзар ҳа ҳзыхьчо Анцәа иоуп. Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз афотоҭыхҩы Владимир Попови Аԥсны аиашахаҵаратә уахәамақәа рмаҵзуҩцәеи есымша еимадоуп. Ихадоу ауахәаматә ныҳәақәа ыҟоума, мамзаргьы Аԥсназы акрызҵазкуа аусқәа ҭыхтәума, шьҭарнахыс уи аҭоурых иазныжьуп. Са исгәалашәоит раԥхьа абри Киут ҷкәын агьи ианыршьҭуаз, аҵара, ҳара ҳхатәқәа ауахәамаҿы ус зушаз аԥсуаа ҳамаӡамызт. Ара ауахәама еиҳабыз ашәҟәқәа римҭаӡеит. Иаԥсуамзи азаҳа, ус шәҟәыда ицеит. Абри даннеи, Игнати, уа дахьнеиз ақьаадқәа имаӡамызт Аԥснытәи ҵаазала. Иабаҟоу ақьаад анырҳәа, «Дети сатаны украли», ҳәа иҳәеит ҳәа ҳарҳәан, абра ҳаччогьы убри есымша алаф алҳхны иаҳҳәалон. Ицан аҵара ҵаны иаан ихазынаха, иахьагьы ҳара ҳАԥсны нас ауахәама амаҵ зушақәа убарҭ рыла иҳамоуп, заҟа имариамыз ауп исҳәар исҭаху. Аԥсны ауахәамеи аҳәынҭқарреи захьӡу ацәыргақәҵа аартызаауеит ари амчыбжь зегьы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәларбжьаратәи амузеиқәа рымш аҽны Дырмит Гәлиа илитература амемориалтә музеи даҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Ишдыру еиԥш, иахьазы Гәлиа иҩны амузеи аҟны ашьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Иазгәаҭатәуп аусмҩаԥгатәқәа шалыршо Аԥсны аҳәынҭқарра ахарџьала. Ареспубликатә биуџьет аҟынтәи иазоужьын 35 миллион мааҭ инарзынаԥшуа аԥара. Амузеи анапхгара Аԥсны Ахада изеиҭарҳәеит иахьазы иҟаҵоу атәы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Дырмит Гәлиа алитературатә мемориалтә музеи аҿы шьаҭанкылатәи аусурақәа мҩаԥырымгеижьҭеи акыр шықәса ҵуан. Аамҭа цацыԥхьаӡа аихагыла ҩныҵҟа иԥхасҭахо иалагеит. Аамҭак азы аԥенџьырқәа аԥсахын, ауадақәа рыхәҭак аҿы ахаҿраԥшӡаратә усурақәа мҩаԥган, аха уи азхомызт. Ҳазҭоу ашықәс алагамҭазы атәыла анапхгара ирыдыркылаз аӡбамҭала араҟа шьаҭанкылатәи аусурақәа ирылаган. Ҩ-хагылак змоу ари ахыбраҿы иԥсаххоит зегьы. Зааныжьра алшо аҭоурыхтә ҟазшьа змоу аҭӡы ахәҭақәеи адашьмеи рыда. Аԥсны Ахада амузеи ахь инеира зегьы азыԥшын. Араҟа аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны аргылара аусбарҭа номер 1 аиҳабы Вадим Ладариа атәыла ахада изеиҭеиҳәеит аусурақәа ахьынӡанагӡо. Ҟәырыла аҭӡамцқәа ҟаҵоуп, нас адранка адҵаны иҟаҵоуп, нас ишьыхны иҟаҵоуп. Аҩнуҵҟатәиқәа ӷәӷәа ибааит, ари 1910 года строение. Никто же никогда не менял это. Ҿыцны иҟаҳҵоит, ишьақәҳаргылоит, ԥсыхәа зламоу ала. Нас апластикқәа иамаз амхны урҭгьы аӷәы иалхны иҟарҵар, амҿы иалхны иҟарҵар аҭахуп аԥенџьырқәа. И убырҭ роуп ҳнызкыло. Егьыс иара ус уажәшьҭа черновая ҳәашьа ҟаҵаны иҟоуп. Аха чистовой макьана иаҳзыҟаҵаӡом, абарҭ зегьы иааганы, иҿаҵаны, аразмерқәа гәаҭаны, нас еиҭа иҿыхны, нас уже чистовой ҳалагоит. Амузеи аиҳабы Светлана Корсаиа илҳәеит, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа лассы рхыркәшара ишахымыццакуа. Ааигәа амузеи аганаҿ игылоу аҩны ахәҭак аҳәынҭқарра абзоурала иаахәаз аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагарц азы аҳәара ҟалҵеит. Иашәхәоз ауаҭах иабзоураны уажәы абри ашьҭахьтәи аган зегьы ҳара иаҳтәуп актәи аетаж. Аха уа иҟоу Вадим иаҳа идыруеит. Ари уажә ҳара изаҳхәоз, нас ара експозиционный залқәа ҳазхаӡом, ииашаҵәҟьаны. Уи ашьҭахьгьы выставочный ҳҭахуп. Ну, уаҩҵас иҟаҳҵар ҳҭахыми, убри азыҳәан уажәы убри аҩбатәи ахәҭа ҳәа ҳашьҭоуп, ашәҟәгьы ҳаҩхьеит, егьихьеит, уқәсаагьы ус ирдыруеит, аха убри нас ҳара ццакра акәӡам зегьы-зегь раԥхьаӡа. Абри знык ишыҟаҳҵо шәаргьы ижәдыруеит, зегьы ирдыруеит, абыржәы ҳшаҿу иҟаҳамҵар, нас дырҩегьых абри ԥҽны, арҭ зегьы еиҩысуа иҟазароуп, еилысны ицозароуп акәымзар, екскурсиақәа раан иухәаӡом, хазы иҟазар, ара идәылган, нас ала арахь уҩнало изыҟалаӡом азыҳәан, абасынтәи ицозароуп, ус ами, Вадим? Басынтәи уахь ицо, убас сообщение ҟаҵаны, убри ҳҭахуп, Бадра Зураб-иԥа. Аиҭашьақәыргылара ҳазлагаз, шәара ишазгәашәҭаз еиԥш, ҳалацәажәап ишәԥхьаӡа, шаҟа иаԥсахари абри ахәҭа, абыржә ҿыц ахархәара шаҟа арахь ииаҳгаз. Нас ҳазхәыцп, ишаҳҳәаз еиԥш, сынтәа агәра шәҳаргеит ҳшалаго аҟара, ҳалагеит. Анаҩс, сгәы иаанагоит, ҳара ҳалшарақәагьы аагәаҭаны, анаҩс иҵегь иацаҳҵоит, избан акәзар, ҩынтә-хынтә арахь азыгьежьра уадаҩхоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба иҳәеит араҟа имҩаԥго аусурақәа еиҭа уазыхынҳәыртә ишыҟамлаша. Ари ҳҭоурых аҭынха ауп, ишахәҭоу аусқәа зегьы еиҿкаазароуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Ҳаналага, шьаҭанкыла иара ишахәҭоу еиԥш, уаҵәы ԥхымшьо, уаҵәы ҳауаажәлар аҭаауеит, асасцәа аҭаауеит, еидҳарбо иарбан аремонт ҳалгеит ҳәаны, зҵаарақәа ауаа ирызцәырҵуа, уи ус иҟаҳҵар ҟалаӡом, ҳаналага, аҵыхәтәанӡа иара ишахәҭоу еиԥш инагӡаны. Иҭабуп идуӡӡаны, ҳара хадарас араҟа иҟоу, иара убас ибзианы иаҳшҳалшо нас уеизгьы-уеизгьы ари инвестпрограмма ишалам ҳара, ари ҳара ҳхарџьуп, ари ҳара ҳԥарақәа рыла, уи ганкахьалагьы ибзиоуп, аԥсуаа ҳбаҟоуп абри, ҳара ҳхарџьала иахьыҟалогьы, уигьы символ ҳасабла акраҵанакуеит. Дырмит Гәлиа алитературатә мемориалтә музеи аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хдыркәшараны иҟоуп ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа 10 шықәса ҵуеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи хацнаркыз акциа «Амузеиқәа рыҵх» ҳтәылаҿы имҩаԥысуеижьҭеи. Раԥхьаӡа акәны амузеиқәа рыҵх хацыркын Европа, иара убас Берлин ақалақь аҿы. Зынӡа уи иалахәын 12 музеи. Убри аахыс акциа аҽарҭбаауа иалагеит Урыстәылагьы. Аҵакы иазхәыцны ҳтәылаҿгьы имҩаԥырго иалагеит. Ари акциа зызку ауаажәларра, еиҳаракгьы аҿар амузеиқәа радыԥхьалара ауп. Амузеи аҭааҩцәа азалқәа зегьы ирыҩнысны ирбартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп, еиҿкаауп аконцерт. Амузеиқәа рыҵх аартра ҟалоит асааҭ 5 рзын, имҩаԥыслоит уаха асааҭ 12-нӡа. Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵаратә Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҟны еиҿкаауп амузеиқәа рыҵх захьӡу ахәылԥаз. Арахь имҩахыҵит атәыла ауааԥсыра, аҿарацәа, ашкол хәыҷқәа. Ари еиҿкаау аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны иеизаз идырбахоит амузеи аҩныҵҟа иеиҿкаау ацәыргақәҵақәа зегьы. 1991 шықәсазы ари акциа рҽаладырхәит, иагьымҩаԥыргеит Франциа. Урыстәыла акциа амҩаԥгара иалагеит 2002 шықәсазы Красноярсктәи амузеи аҿы. Уи нахыс ари акциа аҽарҭбаауа иалагеит Урыстәыла. Ишыжәбо еиԥш, ҳара Аԥсныгьы имҩаԥаҳго ҳалагеит аҵакы ҳазхәыцны. 2015 шықәса рзы ари акциа хацнаркит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҿы. Убри инамаданы ҳаргьы егьи иааиуа ашықәс 2016 рзы ҳаргьы ҳалагеит. Аԥсны амузеиқәа имаҷымкәа имҩаԥыргоит ари акциа. Амузеиқәа зегьы акультуреи аҭоурыхи ирыхәшҭаароуп. Дарбанзаалак зҭоурыхи зкультуреи пату ззақәу амузеиқәа рахь зныкымкәа-ҩынтәымкәа инеир ахәҭоуп. Игәникылароуп уаҟа иҟоу, иану аҭоурых. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыц усутә ныҟәарыла Москваҟа дцеит. Уаҟа иазгәаҭоуп Олег Барцыци Урыстәыла аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи реиԥылара. Аделегациа аилазаараҿы иҟоуп аминистр ихаҭыԥуаҩ Одиссеи Бигәаа, иара убас Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра иеиуеиԥшым адепартаментқәа реиҳабацәа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Ари ашықәсазы Аԥсны Ахада инапынҵала, ҷыдала ахшыҩзышьҭра аҭоуп араионқәа рҿы ақыҭанхамҩа арҿиара. Уи иаҵанакуеит ҳтәыла адгьыл иқәаарыхуа анхацәа зегь рыла ацхыраара рыҭара. Аԥсны араионқәа зегь рҿы ааԥынтәи аусурақәа хацыркуп. Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵала ақыҭанхамҩазы акрызҵазкуа аматериал-техникатә цхыраара ҟаҵоуп. Ааԥынтәи аусурақәа ԥынгылада рымҩаԥгаразы араионқәа зегьы атехникалеи иахәҭоу абылтәи рыла реиқәыршәара мҩаԥысуеит. Ари ашықәс азы Аԥсны Ахада инапынҵала ҷыдала ахшыҩзышьҭра аҭоуп ақыҭанхамҩа араионқәа рырҿиара. Иҟаҵаз аԥшьгарала, ҳтәыла адгьыл иқәаарыхуа анхацәа зегьы рыла ацхыраара рыҭара аҵанакуеит. Аԥсны араионқәа зегьы рҿы ихацыркуп ааԥынтәи аусурақәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи аиҳабыреи рыдҵала, ақыҭанхамҩа аминистрреи аҭыԥантәи анапхгареи рыцны ари апроцесс активла иалахәуп. Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа рынагӡара аҳәаақәа ирҭагӡаны ақыҭанхамҩа азын иҟаҵоуп акыр зҵазкуа аматериалтә-техникатә цхыраара. Ааԥынтәи аусурақәа ԥынгылада рымҩаԥгара азын аҳәынҭқарра араионқәа зегьы техникала иахәҭоу абылтәи рыла аиқәыршәара мҩаԥысуеит. Ари алшара анаҭоит аамҭа иақәыршәаны, насгьы инагӡаны адгьылқәа ацәаӷәара азырхиара. Атәыла ахада хаҭала абри аус ахылаԥшра азиуеит. Сҭампыл зыхьӡ нагоу акультуратә хан аҿы еиҿкаан ҳџьынџьуаа злахәыз аконцерт. Ахәаԥшцәа рҿаԥхьа инагӡан ажәытәтәи ҳаамҭазтәи акәашарақәа. Ансамбльқәа Ахақәиҭра, Редада, Рерашь артистцәа рҟазара ахәаԥшцәа хырхит, анапеинҟьабжьқәа иахсыӷьуамызт, акәашацәа ҟазара ҳаракыла иқәгылеит. Аконцерт шымҩаԥысыз аалыцҳауеит Ҭырқәтәыла иҟоу ҳкорреспондент Сырма Ашәԥҳа. Стамбыл ақалақь аҟны иаԥҵоу аԥсуа культуратә центр аҟны еиҿкаауп ҳџьынџьуа Џьиҳаҭ Агрба сахьаркыратә напхгаҩыс дызмоу ахәыҷқәеи аиҳабацәеи еидызкыло ансамбльқәа Радеда, Рерашьа, Ахақәиҭра. Дара рымчала Стамбыл зыхьӡ нагоу акультуратә хан аҟны еиҿкаан аконцерттә программа. Уи шьақәгылан ажәытә ҭоурыхтә аамҭа иалиааз аԥсуа кәашарақәеи ҳазҭагылоу аамҭазы ахореографиатә ҟазара иаԥнаҵаз ақәыргыламҭақәеи рыла. Акыр ухнамхыр иаԥсахырц залшомызт ҳџьынџьуаа ҟазара ҳаракыла иаадырԥшуаз рбаҩхатәра, урҭ рышәҵатәы маҭәақәа. Аконцерт иалахәыз ҳџьынџьуаа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәан, акыраамҭа еихсыӷьуамызт ахәаԥшыҩцәа рнапеинҟьабжь. Аконцерт ахь ааԥхьара рыман Ҭырқәтәылатәи Республика аҟны иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарра азинмчынагӡа змоу ахаҭарнак Ибрагим Аҩӡба, аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа аиҳабы Иауз Аҭрышба, иара убас Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Нарсоу Салаҟаиа. Сара даараӡа исгәаԥхеит имҩаԥгаз аконцерт, абра Ҭырқәтәыла ҳахьымҩахыҵыз, ааԥхьара ҳазҭаз Елиф Маршьан-ԥҳа имҩаԥыргоз аконцерт аҿы иалхны иҟасҵо ажәақәа акы заҵәыкоуп. Иахьа 60 ҳәа зхыҵуаз ҳаԥсуа ажәлар абра иқәынхо рыкәашара, рышәаҳәара, рыламыс пату ақәҵара, аиҵбацәа иахьа ақәра хәыҷны хәышықәса инаркны, 70 шықәса инаркны рыԥсуара мырӡакәа рыкәашара, рышәаҳәара имҩаԥырго, иахьа иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы имҩаԥырго ирмырӡакәа, рыԥсуа бызшәоума, рыламыс пату ақәҵароума, зегьы абра иҟоу акультура имҩаԥырго зегьы. Лӡаа ақыҭан ихыркәшахеит афестиваль Лӡаа Фест. Аҩбатәи амш аҽны иеиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаан. Урҭ рыҟны иҟан иааҳакәыршаны иҟоу аԥсабара ахьчара, Риҵатәи амилаҭтә парк аҿы аҭҵаарақәа рымҩаԥгара, аԥсуа традициатә культуреи аԥсабареи реимадара ирызкыз алекциақәа. Уи адагьы имҩаԥган аекоприборқәа рыла аусуразы, ахыцла ахысра, анаплыхымҭақәа уҳәа ирызкыз аҟазаратә классқәа. Асасцәеи алахәылацәеи рзы иқәгылеит ансамбль Гәында. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҩаша алаҵара 19 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит, анаҟә хылоит. Ҽынла 11-16, уахынла 7-12 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.